Mari sibenaken kebaktinta. Kebaktin pekan doa berngi si peempatken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si nepa doni ras isina, i bas gelar Yesus Kristus si ngalemi dosa kalak si nggit erlebuh man baNa, i bas gelar Kesah Si Badia si nampati manusia nggeluh sue ras sura-sura Dibata. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. Kukataken man bandu, maka i bas wari pendungi e pagi, nahangen ukumen si isehken Dibata man kota Sodom asangken man kota e. Sipuji Tuhan, rende kita nomor 317, si pemena ras si peduaken. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata, Bapa kami si ni Surga, bujur ikataken kami i bas berngi si peempatken enda i bas pekan doa kami. Erkiteken Tuhan mereken kesempaten denga man kami, lako banci pulung muji ras pebadiaken gelarNdu. O Tuhan, kuasai kami alu KesahNdu si Badia, ajari kami, gelah banci iangka ras iantusi kami kerna kataNdu. Alu bage, o Bapa, reh ngasupna kami tetap ertoto ras ngerembakken diri man baNdu, seh maka kami megegeh i bas ndalani wari-wari kami. Kuasai kami dage, o Bapa, janah ngeranalah Kam kempak kami, sebab kami enggo sikap ndengkehkenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta jadi renungenta i bas berngi si peempatken enda, ibuat i bas Kejadin pasal 18, ayat 16 seh ku bas ayat 33. Nina bagenda, Pemindon Abraham kerna Sodom. Kenca bage lawes si telu kalak ndai ku sada ingan, janah i je nari banci ia natap kempak Sodom. Abraham pe ikut naruhkenca. Nina Tuhan i bas ukurna, "Lapo pada Kubuni-buniken man Abraham kerna kai si nandangi Kubahan. Kesusurenna jadi sada bangsa si mbelin ras erkuasa pagin, janah arah ia Kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa. Enggo Kupilih Abraham, gelah banci iperentahkenna anakna ras kesusurenna, gelah erkemalangen man bangKu, janah ilakokenna kai si benar ras si bujur. Adi bage, Kusehken pagi man bana kasa kai si enggo Kupadanken." Kenca bage nina Tuhan man Abraham, "Lit pengadun si mberat kerna perbahanen si melket i Sodom ras Gomora, Dosana enggo seh belinna. E maka ngincuah ateku ku jah, guna pepayosa, tuhu ntah lang pengadun perbahanen si melket e. Kenca bage dua i bas temu enda nari nerusken perdalanenna kempak Sodom. Tapi Tuhan tading ras Abraham. Ideheri Abraham me Tuhan nina, "Tuhu kin imasapkenndu atendu kalak benar radu ras kalak jahat? Adi lit 50 kalak i je kalak si benar, icedakenndu ka nge kerina kuta e. La atendu iselamatkendu erkiteken si 50 kalak e? Tentu la atendu munuh kalak benar radu ras kalak jahat. E la banci jadi, la banci ilakokenndu e. Adi cedakenndu kin kuta e, tentu bali ibahanndu ukumen kalak benar ras kalak jahat. Enda la banci jadi. Adi bage la bujur perbahanen hakim kerina doni." Ngaloi Tuhan nina, "Adi lit 50 kalak kujumpai si benar i Sodom, la kucedaken kuta e erkiteken si 50 kalak e." Nina ka Abraham tole, "Ola atendu merawa adi kuterusken ngerana ras Kam, Tuhan. Aku abu taneh kap ngenca, la lit hakku ngataken kai pe man bandu. Tapi banci jadi 45 kalak ngenca si lit benar. Labo 50 kalak. Icedakenndu ka nge kerina kuta e erkiteken kurang 50 kalak." Nina Tuhan, "La kucedaken kuta e, adi lit 45 kalak si benar i je." Ngerana ka tole Abraham, "Kuga adi 40 kalak ngenca?" Ijabap Tuhan, "La kucedaken adi lit 40 kalak." Nina Abraham, "Ola Kam nembeh, Tuhan, ngerana denga ateku, kuga adi 30 kalak ngenca lit?" Nina Tuhan, "Adi lit i je 30 kalak, la kucedaken." Nina Abraham, "Kupiherken menda ngerana man bandu, Tuhan, kuga adi lit 20 kalak lah gia?" Nina Tuhan, "La kucedaken kuta e adi lit i je 20 kalak." Nina Abraham, "Ola Kam merawa, Tuhan, ateku ngerana sekali nari kal, kuga adi lit 10 kalak ngenca?" Nina Tuhan, "La kucedaken kuta e adi lit Aku jumpa 10 kalak si benar i je." Kenca Tuhan enggo dung ngerana ras Abraham, lawes ia, janah Abraham pe mulih ku inganna. I jenda me sehna. Mejuah-juah man banta kerina i bas pekan doa berngi si peempatken enda, temanta ertoto guna kejuah-juahen bangsa. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Enggo melala kita ngerana ertoto i bas wari pemena seh ku bas wari si peempatken. Janah kai kin ertoto? E pe mungkin enggo jelas man banta. Ertoto e me berkomunikasi, ercakap-cakap ras Tuhan, nehken pujin, nehken pemindon, nuriken isi pusuh ras kecibal kegeluhenta man Tuhan si mada kegeluhenta ras si ngkelengi kita. Ertoto usur pe iandingken pas bagi kesah nandangi kegeluhen kinitekenta, si mereken gegeh ras kegeluhen nandangi pertendin, kesah. Banci sibayangken uga adi la erkesah. Jelma nggeluh erkiteken erkesah. Kune lanai erkesah berarti enggo mate. Kalak si mate tidak mampu memberikan aroma yang harum, tapi memberikan aroma yang tidak baik. E maka kalak si nggeluh nge banci berbuat, kalak si nggeluh banci erbahan si mehuli, tapi kalak si la nggeluh tidak mampu berbuat apa-apa. Ya. Bagem kepeken pertoton i bas kegeluhen kalak si erkiniteken. Kalak si erkiniteken la pernah lepas i bas pertoton. Malah e me orat geluh kalak si erkiniteken. Kalak si ertoto itandaina alu mbages Dibata sebagai alamat pertotonna. Janah kalak si ertoto e lit hubungan yang akrab dengan Tuhan. Gelarna ercakap-cakap. Usur i bas ende-endenta, Tuhan hanya sejauh doa. E maka kalak si la ertoto ndauh bas Tuhan nari. Kalak si ertoto nge ndeher ras Tuhan. Ia teman Tuhan, bersahabat dengan Tuhan. E maka i bas ia ercakap-cakap ras ertoto, lanai ia mbiar nuriken ukur ras pemindonna bagi sekalak anak nandangi orang tua. Bagem hubungen kalak si erkiniteken ras Tuhan. Ya. Senina ras Tuhan, turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Megati pe isur sikataken, arah pengalamen geluh, maka toto e pasti ibegiken Tuhan, janah jabapen toto e tetap lit i bas kehendak Tuhan. E maka i bas pengalamenta megati sikataken, jabapen Tuhan nandangi toto megati lit ninta telu. Sada timai lebe, peduaken mis jabapna, peteluken la ijabapna ntah pe jabapen Tuhan la sue ras pemindonta. Ya. Uga ikataken jawaban doa, tunggu dulu. Perluna kesabaren ras kiniteken i bas nimai pemere Dibata nandangi pemindonta. Ada kesabaran. Banci siidah uga i bas pengalaman hidup Abraham, nimai padan Dibata i bas ia ngaloken kesusurenna, e me si Isak. Seh umur 100 tahun maka inyataken Tuhan pemindon si Abraham. Banci siidah i bas Kejadin 18 ayat 10. Ada kesabaran, harus ada keyakinan bahwa apa yang dijanjikan Tuhan akan nyata pada waktunya. Peduaken ndai mis ijabap Tuhan. Tupung Abraham iuji Tuhan kinitekenna guna mpersembahken Isak i Deleng Moria, anak si sada. Padahal Tuhan ngatakenca, "Arah kesusurenndu pagi Kuban pas bagi bangsa si mbelin, bagi bintang i langit ras kersik i tepi laut." Tapi persembahken secara akal mungkin la terterima. Tapi iman Abraham mendorong dia guna mempersembahken anakna si Isak. Kai si idah? Ketika Abraham mulai mengacungkan pisona, nina Tuhan, "Ula ugapa pe ibanndu anak e, ula bunuh ia. Janah mis lit i je biri-biri jadi ganti Isak guna ipersembahken." Kejadin 22 ayat 11 seh 12. Ya. Tepat waktuna, mis ibereken Tuhan erkiteken pas kebutuhenna. Si peteluken siidah la ijabap ntah pe jabapen Tuhan la sue ras si ipindoken. Kembali kita ku bas Abraham ka. Uga tupung Abraham arih-arih ras Tuhan mindo gelah Sodom ula ikernepken Tuhan. Sodom tetap ikernepken. Tapi ada rencana Tuhan yang lebih baik. Selainna siidah uga tupung Tuhan Jesus mindo gelah calung kiniseran ula min arah Ia. Tapi Tuhan Jesus harus tetap menghadapi kematian di salib. Secara pertimbangan manusia, seakan-akan permohonan mereka tidak dikabulkan. Tapi arah gegeh pertoton, hubungan mereka dengan Tuhan menguatkan mereka mampu melihat melalui mata imannya. Jesus mampu melihat di balik salib ada kebangkitan, di balik salib ada kehidupan kekal. E maka la ia fokus hanya ngenen ku bas salib, hanya ngenen ku bas perbeben, tapi ia mampu melihat perbeben ndai, salib ndai sebagai proses untuk mendapatkan kebangkitan dan keselamatan bagi semua orang. Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, banci pe siidah arah enda, nina Jesaya 55 ayat 8 seh 9, "Perukurenku la bagi perukurenndu, dalanku la bali ras dalanndu." Enda ngingetken kita bahwa ertoto kita ipegegehi guna ngasup ngidah sura-sura Tuhan i bas peristiwa si ialami kita. Alu bage maka la kita medu-medu ertoto, gelah tetap peraten Tuhan si mehuli akapna jadi i bas kita. Bagenda i bas renungenta i bas berngi si peempatken enda. Uga kerna percakapen Tuhan ras Abraham, i bas sura-sura Tuhan ngkernepken kota Sodom erkiteken meluatna. pendudukna si dem alu kejahaten. E maka Tuhan mpebetehken rencanana man Abraham. Nginget maka Abraham enggo idilo Tuhan ras ipadankenna maka kesusurenna jadi bangsa si mbelin. Abraham mpersikapken kesusurenna gelar kemalangen man Tuhan, ndalanken si benar ras si bujur. Bage pe uga Abraham tetap teridah peduli, engkelengi ras jadi pasu-pasu man jelma si nterem. E maka, i bas berita si isehken Tuhan, Abraham ngenen arah dampar si deban, nina, "Kune lit i je kalak si benar, adi kernepkenndu radu ras kalak jahat, o Tuhan? Berarti me curna gelarndu. Ihujat kalak gelarndu." Bagem pemikiren Abraham, e maka deherina Tuhan. Nuduhken ketutusen ate guna mindo man Tuhan. Sidah piga-piga kali i bas percakapenna alu meseksek Abraham mindo man Tuhan, gelah ula min ikernepken kuta Sodom. Erkiteken kalak benar lit i je. Teridah ia mindo man Tuhan kerna keselamaten kuta e erkiteken kalak si lit denga benar i je. Iulih-ulihina ia. Mulai sampe jumlah si kitikna. Ya. Ertina bagem kalak benar la banci iabaiken, bagem penggejapen Abraham. E maka nina imulaina i bas jumlah 50 kalak. Adi kune lit 50 kalak, Tuhan, ma labo ikernepkenndu. Adi lit aku jumpa 50 kalak lang. Tapi adi kune 45, ntah 40, ntah 30, ntah 20, ntah 10, piga kali i je tawar-menawar ipindo Abraham guna keselamaten kota Sodom. Nina Tuhan, "Adi lit kudat 10 kalak, la kucedaken kota e." Sidah i je uga kepedulian Abraham nandangi keselamaten kota Sodom ras pendudukna. Alu harapen dengan orang yang sedikit yang benar tadi bisa menyelamatkan kota ras merubah kalak si jahat jadi benar. Enda besi idah. Dia tetap berdoa, la hanya untuk pribadina, tapi ia tetap rukur ras ertoto guna kesejahteraan kalak si deban. I bas pemindonna teridah ia maba pasu-pasu man kalak si deban. Tapi bas ayat 33, Abraham labo memaksaken Tuhan guna njabap pemindonna sue ras sura-surana. Sidah ndai, enca dung Tuhan ngerana ras Abraham, lawes Tuhan mulihken, janah Abraham pe lawes ku inganna. Si idah i je maka pemindon enggo isehkenna, janah iserahkenna jabapna, peraten Tuhanlah si jadi. Enda perlu sibuat sada makna i bas kita nehken pemindon, nehken mindo sura-sura man Tuhan. Bukan kita menentukan jawaban, tapi biarkan peraten Tuhan si jadi. Ya. Teridah tempa la seh bagi si pindoken Abraham. Kota Sodom ikernepken Tuhan. Tapi bas sisi si deban dauh enggo irencanaken Tuhan guna nelamatken kalak si tek ras si benar. Teridah Lut ras anak-anakna iselamatken Tuhan, tapi ndeharana si la patuh tading jadi tunggul sira. Tuhan perdiateken kejuah-juahen ras kiniulin generasi manusia ku lebena, alu ncedaken kota Sodom, gelah turah generasi si mbaru si erkemalangen man Tuhan. Jadi, enda tempa-tempa la bagi pemindon Abraham seh, tapi lebih asa si ipikirken Abraham enggo irancang Tuhan guna kebaikan generasi seterusna. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Banci jadi i bas kegeluhenta, ntah i bas sekelewetta, la kurang bue kejahaten, melala penakit sosial si merebak, malah i bas paksa enda terjadinya pandemi COVID-19 si maba kebiaren luar biasa man banta, musuh si la teridah, si ngasup menggagalkan kerina rencana program mulai pribadi seh ku bas doni enda. Luar biasa. Uga sikapta selaku kalak si enggo ipilih Dibata jadi maba pasu-pasu ku bas kegeluhen enda? Uga ninta, apakah kita hanya berdoa untuk saya, untuk kita, keluarganta, kalak si deban terserah saja? Tapi kai itekanken bagi Abraham ndai? Tetap ertoto, ula erleja-leja, mindo man Tuhan. Ya. Pertoton e jadi orat geluhta. Bagi ndai i bas pengantar ndai, bagi kesah si pegeluhken pertendin. Ertina ertoto e labo bagi si man tambar tupung sakit saja. Tapi tep-tep paksa, i bas kerina situasi, la temporer, i bas kerina kegeluhenta, doa adalah kekuatan kita. Hubungan kita dengan Tuhan, komunikasi kita dengan Tuhan itulah doa, sehingga Tuhan berkuasa melalui doa kita menguatkan kita menyikapi kehidupan ini. Jadilah bagi Abraham menjadi pendoa syafaat, la hanya ertoto kerna dirina, tapi pe ertoto kerna keperlun kalak si deban. Ertoto kerna kejuah-juahen bangsa, ertoto kerna kejuah-juahen masyarakat, pemerintah i bas paksa pandemi enda. Gelah Tuhan erdahin guna nehi sura-surana bagi sura-suranta. Sebab adi mejuah-juah bangsanta, kita pe mejuah-juah kang. Adi sinin ku bas Jeremia 29 ayat 7b. Ertotolah guna keperlun kuta e, sebab adi sikap ia kam pe ikut sikap. Ertina kita harus tetap notoken i ja kita tading guna kejuah-juahen ras kesejahteraan inganta tading. Ya, jadi Tuhan tidak salah menempatkan kita di mana kita ditempatkan. Ya, bersyukur dan berdoa terhadap tempat itu, terhadap bangsa itu. Gelah alu bage kita pe nggeluh tentram ras sejahtera i bas ngianisa. Tek kita arah pertoton kalak si erkiniteken mbelin kal ulihna guna pehuliken kegeluhen ras kerina tinepa Dibata. Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Tetaplah ertoto, tek kita Tuhan tetap megiken pertotonta, janah i bas pekan doa enda sada minggu kita ngikutisa. Ya, silakoken i bas rumahta masing-masing. Membuat kita semakin dekat di dalam keluarga berkomunikasi dengan Tuhan. Pakailah enda sebagai latihen man banta, melatih kita untuk tetap berdoa kepada Tuhan. Bahwa doa itu sangat penting dalam hidup. Je kesempatenta notoken anak jabunta, notoken keluarga, kade-kade, masyarakat, pemerintah. Ya. Terlebih-lebih bangsanta. Ya, jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, marilah jadilah jadi pendoa-pendoa syafaat di dalam kehidupan, sehingga kita, arah kita nggit ipake jadi pendoa syafaat, kita enggo ikut melayani di dalam hidup, janah kita enggo jadi pasu-pasu man nterem kalak. Jadilah jadi pelayan Tuhan, teman sekerja Tuhan di dalam melayani kehidupan, khususna totoken bangsanta gelah mejuah-juah kita kerina. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, bujur ikataken kami man bandu. Ingetkenndu kami, o Bapa, maka pertoton e seh kal pentingna i bas kegeluhen, janah i bas pertoton e me kami tetap jumpa ras Kam. Tuhan, sampati kami, gelah tetap ngasup bagi Abraham, la ermedu-medu mindo man bandu, guna kiniulin kalak si deban, guna kiniulin bangsa kami enda, gelah alu bage Bapa, tetap teridah Kam Dibata si ermulia i bas kerina kegeluhen enda. Endam pertoton kami, reh kami man bandu arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari siakuken kinitekenta man Tuhan, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Mari seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas Juna 2 ayat 9 ikatakenna, "Kuendesken kap puji-pujinku man bandu, kubahan me persembahenku man bandu, janah kusehken ateku kai si enggo kupadanken." Tupung kita nehken persembahenta sipuji Tuhan, rende kita nomor 176 bagin pemena ras si peduaken. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras dua sapaatta, ertoto kita. Bujur ikataken kami man bandu, o Tuhan, i bas kami nggejapken maka Kam tetap singkuhi kerina keperlun geluh kami, janah tek kami i bas paksa-paksa sulit sekali pe, Tuhan mereken kebutuhen ras keperlun kami denga. E maka i bas paksa enda meriah ukur kami, endesken kami sada bagin pemerendu ku bas tanNdu. Alokenndu persembahen enda, bahanlah arah persembahen enda pe reh belangna beritandu si meriah. Tambahi tole gegeh, pasu-pasu ras rejeki, gelah i bas wari-wari si reh enda pe reh ngasupna kami nehken persembahen kami si terulin asa wari enda man bandu. I jenda ertoto pe kami, o Tuhan, kerna kejuah-juahen bangsa kami, gelah Kam min si masu-masu bangsa ras negara kami enda, gelah kerina pe para pemerintahen kami, mulai pusat seh ku bas daerah, Tuhan masu-masusa, gelah alu bijaksana ia guna ngaturken roda pemerintahen i tengah-tengah bangsa kami enda. Tek kami arah pemasu-masun Tuhan nandangi bangsa kami, kerina rakyat Indonesia enda banci dame sejahtera i bas ndalani kegeluhenna. Bage pe ertoto kami, Tuhan, kerna pinakit ntah bencana si lit i bas paksa enda. Tuhan si pengadisa i bas paksana. Tek kami kuasaNdu belinen asangken tantangen si lit. Pasu-pasuNdu, o Bapa, kerina para medis, bage pe gelah ngasup ia sebagai penjelman Tuhan guna nambari ras pepalemken senina turang kami si enggo terinfeksi virus corona enda. Bage pe kerina si enggo terinfeksi, Tuhan masu-masusa, bereken geger ras semangat arah kinitekenna, gelah ia pe banci malem mulih ku rumah alu mejuah-juah. Pasu-pasuNdu kerina rakyat Indonesia enda, gelah banci nggejapken perkuah ateNdu tetap lit i bas kegeluhenna. Bage pe ertoto kami secara khusus nandangi perpulungen Tuhan i japa pe ringan, Kam si masu-masusa, gelah la ia putus asa i bas ngalaken kegeluhen enda, tapi tetap lit kiniteken ras pengarapenna, maka wari pepagi lit tetap si mehuli si ikapken Tuhan man bana. Pasu-pasu gereja Tuhan sebagai alat Tuhan guna banci maba penghiburen, maba keriahen man sekelewet si ijumpaina. Tuhan, enda me kami, enda me pertoton kami, reh kami man baNdu arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. E maka sipuji Tuhan, rende kita nomor 182, bait pertama siendeken kari dua kali. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, tetaplah ertoto, dingen teklah, maka pertotonndu jadi pasu-pasu nandangi masyarakat i ja kam tading. Ipengasup Dibata kam alu nehken pasu-pasuna, e maka aloken pasu-pasu i bas Ia nari. Tuhan si masu-masu kam ras jumandu, Tuhan si masu-masu kam ertuah bayak, Tuhan masu-masu pendahinndu sekalak-sekalak. Amin.